Ripengrang sakantikon rimchaksoa, ia Garo Teer Boss channel-ona sakantikon rimchaksoa. Ong·aha da·alni date-de beta ong·ahana, da·alni date-de 12 ong·ahamo, 12. Indiba ia 12-niko on·atna skangba, maidakana, mijalo 11 tarikmo, 11 tariko maiko kal·a uko niangchengnamo. Mijalde ong·aha 11 ja 3. Result-ara ong·aha maiko kal·achimna Meghalaya-ra ong·aha 03 aro second round 08 mo. 08 aro Assamara maiko kal·achimna Assam mijalni bako 32 aro maiko kal·achim 94 mo, 94. Tadi ia mijalni bako kal·gipade, anga mijalo on·atjanigimin, anga iakode talatjohamo. Indiba ian maidake kal·a uko anga talatna ne ripengrang. Da·ode 03 first round-o kal·aha, second round-ba 08 kal·aha ne ripengrang. Ian bumper system ne ripengrang. Bumper system mo. Ia 03-ni value-ba 08, ia 08-ni value-ba 03 ne. Ia repeat ba bumper system kal·a gakane ripengrang. Ian apsankon kal·a, kali 3-ni value-ko 8 tarijok, 8-ni value-ko 3 kal·jok mo. Ia Assamara first round-o 5 point, second round-o 13 point kal·ajok mo. Second round-o 13 point. Da·ode ong·aha 12 tarikna maiko ra·ba uko niangskana. Da·alni date-de ong·aha 12 ja 3 mo. Da·ode house aro ending-ko on·atchengna. Ia mo. Ia house aro ending-ko on·atna skangba, na·a gitalgipa mande ong·ode, joljol subscribe ka·e donangbo, aro subscribe ka·engon bell icon-ko sikdepe all-o donatbo ne, ripengrang all-o donatbo mo. Da·alna ra·baenggipa house aro ending-de ong·aha 9 aro 3 mo, 9 aro 3, 5 aro 8 mo, 5 aro 8. Iako kal·na man·gen, 58, 85 dake ra·na man·gen, 95, 59, aroba 38, 83 mo. Aro ian dake tarie kal·na man·gen. Iako tarie kal·engon na·simani jumang aro idea meliako select ka·eming hit ka·e kal·bo mo. Hit ka·e kal·bo meligipako. Ian main-de da·alde maia ong·engana, da·alni main-de. Main ong·aha da·alde 5 aro 1 ne, ripeng, 5 aro 1. Da·alni main house aro ending-o dongna gipade ia 5, 5-ni value 0, 1-ni value 6 ne, ripeng, mo, ia. Ko tarie kal·bo mo. Da·ode normal. Normal number mairangko ra·bahana. 27 mo, mingchet mingchet ra·baronga. Unoniko na·simang select ka·e kal·na nanggen. Aro select ka·e kal·engon na·simani jumang aro idea meliako na·simang basiming hit ka·e kal·bo mo. Aro badia melia ukon na·simang basigenchim ong·oba meligipakon na·simang maidakana. Meligipakon na·simang ulta kal·na nanggen mo. Ia da·alna ra·bagipani main ong·batgipade ong·aha. Ia mo, 18 ong·enga, 61 ong·enga, aroba mai ong·engana, 34 ong·enga ne, ripeng ne, 34 ong·enga mo. Aroba ino saldagulgijokba tarie kal·na man·gen. Meligipako select ka·eming hit ka·e kal·bo mo. Meligipako. Joljol hit number mo, hit number. Hit number-ba mingchet ra·bara na·simang uniko select ka·e kal·na man·gen mo, select ka·e kal·na man·gen. Aro select ka·engon da·si agana gita na·simang badia melia ukosan na·simang select ka·e kal·bo. Aro meligijakode na·simangni ska aro namnikasa mo. Maina sakantian an·tangtang mai style-o ra·enga, mai idea-o ra·enga, sakantian number kal·giparangde an·tangtangni idea-o ra·a mo. Unigimin meligipako ra·bo, meligijako donbo mo. Da·alo angni ra·bani gisepo, badia angni ra·bani gisepora main ong·batengana, anga iako da·o na·simangna saldagule mesokatgen mo. Main-de angni nikanide 79 ong·enga, 78 ong·enga, aroba 67 ong·enga, 13 ong·enga mo, ripengrang. Aro iano saldagulgijanigipa tarie kal·na man·gen, tarie kal·engon na·simani jumang aro idea meliako select ka·eming hit ka·e kal·bo mo, hit ka·e kal·bo. Da·ode direct angni ong·na gita nikgipako mesokatna. Direct number-ara maia ong·na kraenga da·alara. Da·alo ong·na kragipa dongaha. Maia ong·engana, uan da·si agana gita 87 mo. 87 ong·enga, 67 ong·enga, aroba 75 ong·enga, 75 ong·enga, aro 68 ong·enga ne, ripengrang ian. 68 ong·enga, jeko aganode, iamo 87, 67, 75, 68 ne, ripengrang, iarangan ong·enga. Ian kal·ode kal·a, ianiko direct kal·gen, kal·jaoba ianiko up down kal·gen ne, ripengrang ne. Uni gimin na·simang video-ko a·bachengaoni bon·aona name sulsul nibo, name niani ja·manosa na·simang tari kal·bomo, meligipako tari kal·bo, meligijakode na·simangni ska aro namnikasamo. Ia. Acha ripengrang, iarangsan da·alna baba video-de, uni gimin na·simang video-ko namnikode like ka·bo, share ka·bo, mo, like ka·bo, share ka·bo, aro na·a subscribe ka·kujaenga ong·ode, ka·sapae subscribe ka·e dakchake donangbomo. Iarangsan da·alna baba video-de, video-ko chakchike nisoanina nisoenggipa sakantikon mitelan baksa, sakantinan bye bye.